Aro, aro kan tang kanca, aro, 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 aro. Mara, ghi' korang anu, Pak. Ghi' korang anu. Anu, sep, ya, aro. Tang kanca. Mara, bân, ta' parcajâ. Mara, langsung bâdâ buktèna, aro. Jhâ' ngambâ' engko', aro. Alhamdulillah. Aro, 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 aro tang endi', aro. Aro, aro. Ah, syuting ro tang besti, Jo. Dia Musleh bertemu saudaranya, dia. Apa? Malah, malah, malah. Empiyan, empiyan, anapa ghulâ kok sangat peduli kepada orang-orang seperti beliau? Karena beliau saya yakin ta' andi' dhusa, kan. Dhâddhi ghu leggo, ro. Sè sarèng ko' ghu leggo. Empiyan, empiyan, jhâ' lambâ' sè ta' tao ngoca'è empiyan, ghun. Empiyan mènta tolong, engko' polè bân ngoca'è malolo bân bhender. Dina bân ngoca'è malolo, bân. Jhâ' ko' bân Kè Musleh bhâi ko'. Ya Allah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin, Sayyidina Muhammadin Abil Qasimil Amin al-mab'usi rahmatan lil alamin, wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa dzurriyyatihi wa ahli baitihi wa alaina ajma'in, amma ba'du. Hadaratil muhtaramin, para alim, para ulama, para masyayikh, utamanya Ketua Takmir Masjid Al-Istiqamah beserta segenap pengurus takmir masjid yang memprakarsai acara di pagi hari ini, peringatan Tahun Baru Islam 1446 Hijriah, yang sama-sama kita ta'zimi. Semoga beliau-beliau semua diberikan kesehatan, panjang umur, selalu istiqomah untuk memakmurkan masjid. Yang sama-sama kita hormati para panitia penyelenggara, yang sama-sama kita hormati para pejabat pemerintah yang hadir, sadhâjâ bapak ibu sè mangkèn ka'dinto hadir, malar moghâ ajunan sehat, lanjhâng omor, malar moghâ ghâmpang rejekkèna, na'-ana'na dhâddhi orèng molja. To the point. Sèyang ampon, mangkèn ampon pokol 11.10. Nèka marèna adzan dhuhur. Jhâ' bânnè salana ghulâ, jhâ' ghulâ la ghellâ' sadhâjâ. Pertama, kita hari ini memperingati tahun baru Islam 1446 Hijriah. Pasti dalam hati kita, setiap ada tahun baru Islam ataupun tahun baru Masehi, pasti dalam hati ada keinginan-keinginan, ma' wing-cuwing arapa rè? Ma' cora' ngembul kangkol. Pasti dalam hati Paènga' ghi' buru rowa. Cora' bâdâ sabotase. Dina tao saranyèng kan, sè pentèng ngèdingè ghi. Pasti dalam hati kita, pon, cokop. Up, aroko', pon. Pasti dalam hati kita punya keinginan kita berusaha untuk menjadi punya nasib baik, lebih baik ke depan. Èngghi kan? Masa' sampèyan, Pak, bân taon anyar, Pak, ngoca' engko' dhâr calaka'a, kan ghilâ nyamana. Berarti kan terro lebbi bhâghus, terro lebbi ontong. Samoghâ tekka hajhât. Samoghâ tekka hajhât. Ajunan dhâr lebbi ontong. Ajunan dhâr lebbi bhâghus. Ajunan dhâr lebbi saè. Salah satu yang membuat kita lebih enak, lebih bahagia, akan lebih sehat, akan lebih beruntung, salah satu, dan itu konsep dalam agama adalah sesuai dengan nama masjid, Al-Istiqamah. Dhâddhi, empèyan pon terro dhâddhi orèng saè, empèyan terro dhâddhi orèng molja, ana'-ana' sampèyan terro dhâddhi orèng saè, nyango sèttong nèka, al-istiqamah. Apa istiqomah itu? Makna asalnya secara bahasa, istiqomah itu artinya tegak lurus. Tegak lurus. Empèyan jhâ' mèkkèr ka-man-kaman. Tegak lurus. Iyâ, jhâ' sakènga can rèng Madhurâ Pamekasan, jhejjher ro lakona. Jhejjher. Lurus, ta' patè dhing-ngèdhingngaghi apa. Istiqomah. Bahkan dulu, dari saking hebatnya istiqomah, ada seorang sahabat bertanya kepada Nabi, "Qul li fil Islam qaulan la as'alu anhu ghairak." Katakan, Nabi, pada saya, beritahu kepada saya, konsep dalam menghadapi hidup itu untuk menjadi orang sukses itu kira-kira apa? Dalam ini Islam nèka, apa konsepnya? Saya tidak akan bertanya kepada selainnya jenengan, cuma pada jenengan saya ingin tanya. Apa kata Nabi? "Qul amantu billah tsumma istaqim." Katakan, "Amantu billah, aku beriman kepada Allah." Satu. Dua, "Tsumma istaqim," kemudian istiqomah kamu. Anèka. Nèka sè aberri' kabhâr bânnè patèngghi. Sè aberri' kabhâr bânnè Pak Bupati. Bân calon bupati sè bâdâ è bhâr-ghâmbhâr mangkèn karowa. Bânnè, sè aberri' kabhâr sè Madinah nèka. Nabi kita, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sedangkan kalau yang memberi kabar Nabi, itu pasti dari Allah. "Wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyu yuha." "Wa ma yantiqu anil hawa." Sekali-kali Nabi Muhammad itu tidak pernah berbicara berdasarkan hawa nafsunya. Ta' ngarang. Ta' halu. Ta' ngarang, ta' halu, ta' bhâi-ghâbâi. Mangkèn kan mosèm halu. Halusinasi, halu. Halu. Wah, sampèyan tahu kok, tapi sampèyan ndak pernah paham. Kemarin loh, hari raya ada yang telepon Allah. Iya kan? Kan halu itu namanya. Èngghi kan? Halu. Dhu jhâ' Allah ètelpon. Ngangghuy kartu apa? Apa bâdâ polè anyar polè makoli-makoli. Acora' makè malaèkat cora'. Malaèkat cora' èantem bân makoli-makoli gitu. Halu. Halusinasi. Halu. Ini bukan halu. "Wa ma yantiqu anil hawa." Nabi Muhammad tuh sekali-kali kan tidak pernah bersabda, berbicara berdasarkan hawa nafsunya. "In huwa illa wahyu yuha." Tapi semata-mata itu adalah wahyu. Apa kata Nabi? Kalau ingin sukses, kalau ingin menjadi orang hebat, kalau ingin menjadi orang sukses, "Qul amantu billah tsumma istaqim." Katakan, "Aku beriman kepada Allah," pamantep imanna, "tsumma istaqim," maka kamu beristiqomah. Istiqomah? Istiqomah, tegak lurus. Pas sampèyan mangoca', "Apa kira-kira, Ustaz, manfaatnya istiqomah itu? Apa kira-kira?" Di akhir kehidupan kita, kita akan husnul khatimah. Innal ladzina qalu rabbunallah, tsumma istaqamu, tatanazzalu alaihimul malaikatu "Alla takhafu wa la tahzanu wa absyiru bil jannati allati kuntum tu'adun." Innal ladzina qalu, sesungguhnya orang yang bilang, "Rabbunallah, Tuhan kami hanya Allah. Tidak ada lain, Tuhan kami hanya Allah. Tidak mau bertuhan selain Allah. La ilaha illallah. Tuhan kami hanya Allah." Tsumma istaqamu, kemudian perilakunya mereka itu istiqamah, tegak lurus, istiqamah dalam beribadah. Tatanazzalu alaihimul malaikatu, bila mana mereka meninggal dunia, di kala nazak, mau dicabut nafasnya, dituruni banyak malaikat-malaikat yang akan menjemputnya. Allahumma shalli ala Muhammad. Semoga kita masuk di dalamnya. Dijemput oleh malaikat-malaikat. Seraya malaikat berkata, "Alla takhafu." Jangan pernah takut. "Wa la tahzanu." Jangan pernah susah. "Wa absyiru." Berbahagialah. "Bil jannati allati kuntum tu'adun." Dengan sorga yang sudah dijanjikan kepada kalian. Allah, betapa indahnya mati seperti ini. Dijemput oleh malaikat, seraya malaikat memberikan kabar baik kepada kita. Jhâ' ko'-tako', jhâ' sa-sossa, pabhunga, bân maso' sowarghâ. Allah, mon ongghuwân dâ' iyâ ongghu pas teppa' ka bâ'-abâ'ân, makè mangkèn billahi terro matèya. Apa makè nonggu' nè Wirolegi dè? Nonggu' nè Wirolegi, jhâ' dâ' bhendher ka tatangghâ. Allah. Dâ' bhendher ka tatangghâ, atangè malem sangghu tokang sèhèr. Soghi mendadak, sangghu rajâ. Istiqomah ka masjid, pas ngoca', "Dhu apa ma' istiqomah, dhu ollè apa?" Ya ollè apa? Jhâ' rèng abhâjângnga. Ah, dâ' bhendherra orèng. Bhendher. Nangghâ pangajiân pas ngoca', "Dhu jhâ' yang-sèyang nangghâ pangajiân." Ya mandhâ èberri' tangghâl sèyang. Pangajiân biyasana lem-malem, momentumnya momentum apa? La nyala'aghi mon. Kèng mon pas bâdâ kabhâr nga' ghi' bhuru. Bâdâ kabhâr nga' ghi' bhuru. Cè' èjemput malaèkat. Terus kemudian kita diberi kabar baik sebagaimana ayat Quran barusan. Arapa ma' bit-abit è dhunnya nè? Kèng mon mèkkèr ana' ghi' tako' ta' ètemmo dâ' remmana, jârèya nyorot polè. Tako' mè' atokaran, tako' arebbhu'ân warisan, kabbhi bâdâ. Tapi semogalah kita husnul khatimah. Semua ini husnul khatimah, Ma. Iya kan? Kèng ghulâ mator ka sampèyan kabbhi sè hadir panèka. Ujiannya istiqomah itu ada dua. Paling dahsyat. Perhatikan. Waspadalah. Ini musuh terbesar kita. Dalam komitmen kita mau istiqomah, dua nèka pastè cobâ nè. Jadi, marè sampèyan, "Iyâ, iyâ." Jadi, gini, gini. Manusia itu dicipta itu, manusia itu dicipta dinamis. Ghulâ bân sampèyan ini dinamis. Karena dicipta dinamis, maka tidak mau kepada keadaan yang stagnan. Lo-malolo jârèya, dhâ' ta' endâ' jâ. Busen. Betul? Busen. Karena manossa nèka dinamis. Terro abâ'-obâ', ro? Masa sampèyan ta' terro, dhi? Aobâ mobil, terro? Aobâ roma, terro? Lakè? Ya, ko' rowa, kè. Saporana talocor colo'. Mon kala bapak ghulâ ta' tanya. Rawan. Aobâ, tan ta' tanya saporana. Sampèyan pagghun ajâwâb sè serempa'an pagghun. Ampon, mè' temmo, kè. Abâ' engko' bhânto apa? Ojo ghulâ lakè' kèya. Wes, dinamis. Dan salah satu alasan Allah menjadikan manusia itu khalifah di bumi ini karena dinamis. Kenapa ketika malaikat menawarkan diri menjadi khalifah kok tidak diterima? Karena malaikat itu stagnan, ndak berubah. Lakon la ghânèka tok. Mon ghulâ bân sampèyan kan bhunten. Sampèyan onèng penceramah seppo ghi' bhuru sèdhâ. Legendaris, luar biasa, masya Allah. Kè Sattar, kan onèng, kan? Napa can Kè Sattar? Malaèkat mon soro nyabu' nyabâ, aroma ta' mèrè ka pohong. Nyabâ, bilâ soro nyabu' nyabâ, nyabâ malolo. Ta' mèrè ka pohong, ta' mèrè ka kacang. Coba mon orèng, soro nyabu' kacang, makè pohong ètabu' kèya. Mon malaèkat ghuru èdhâbuwi, "Malaèkat tidak, jangan ke barat," neng-neng, pon. Kèng mon manossa, "Jangan ke barat," pangoca', "Ada apa di barat?" Mangkana ghulâ bân sampèyan kan segghut neliti-neliti tetangga, ya karena kepo itu. Betul? Kepo. "Eh, Mbak, Mbak." "Mbak, beli mobil lagi, Mbak." "Di mana?" Pangoca' sè emban, "Eh, jangan gumun. Kredit." Kepo, ya arapa makè kredit? Sè majâr angsurna ya rowa. Sè majâr wang mokana ya rowa. Sè ètagi ya rowa. Neng, neng, neng. Bhender ghi, bhender ghi? Nah, halo? Karena manusia itu dicipta dinamis, tidak mau kepada sesuatu yang monoton. Lah, istiqomah itu kan monoton. Kan monoton istiqomah. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Berangkat ke masjid, kan monoton. Molè. Marè sholat, molè. Santai-santai ngelakonè napa-napa, adzan polè, berangkat. Monoton. Sengka. Kan bâdâ sè entar bân Jum'at, ghun. Dhâddhi, kan bâdâ sè entar bân Jum'at, ghun. Sè pas tao jâ' bâdâ masjid Istiqomah. Iyâ, Jum'at. Mon entar. Jâ' rèng dhâng-kadhâng dhâri sakèng busanna, wah, yâ dhuhur, asar, maghrib, isya, sobbhu ta' entar, yâ Jum'atna san-mèsan ta' entar. Busan, busan. Busan. Oleh karena itu, barang siapa yang keluar dari zona aman dan nyaman kemanusiaan, gitu loh ya, zona aman dan nyaman kemanusiaan yang sifatnya itu selalu ingin berubah, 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 ndak mau statis, stagnan, tapi dia mengorbankan diri. Yang bosan itu dikorbankan. Dina engko' makè bosan jâ'-kajâ'â. Maka oleh karena itu diberi harga oleh Allah. Èarghâi bân Allah. Dibeli apa? Maka dia akan diberi reward. Apa rewardnya? Ya, sorga tadi. Sorga tadi. Malah para rabu bâdâ dhâbu dâri ulama-ulama. Kalian itu jangan pernah mencari keramat. Carilah istiqomah, karena istiqomah itu akan melahirkan keramat. Kalau keramat itu belum tentu menghasilkan istiqomah, tapi kalau istiqomah menghasilkan keramat. Sudahlah, bosen jâ-kajâ. Jâ-kajâ. Mangkana orèng lakè binè yang bertahan itu loh, kan ollèna jâ-kajâ, loh. Bosen. Aongghu ya, ah. Bosen. Kèng, jâ-kajâ. Betul, betul. Oleh karena itu, siapa orang yang cerdas itu? Cerdas itu siapa? Orang pintar itu siapa? Siapa orang yang smart itu? Apa phone yang smart? Smartphone. Telepon pintar. Orèngnga ta' pènter. Kok bisa? Iyâ, jâ' rèng sè ngajhi handphone-na. Sè ngajhi HP-na. Yâ sè tarhem HP-na. Sè maca sholawat HP-na. Dhâddhi ghu'-lagghu' sè maso' sowarghâ HP-na. Orèngnga cècèr. Jadi betul smartphone. Jadi yang pinter phone. Teleponnya, orèng ta' pènter. Lah, siapa orang yang pintar itu? Siapa orang yang cerdas? Apa orang yang memiliki titel akademik tinggi? Bisa iya, bisa tidak. Bisa iya, bisa tidak. Sekali lagi, karena ada orang yang memiliki titel akademik tinggi, orangnya memang betul cerdas. Secara spiritual ada memang. Tapi siapa orang yang cerdas? Cerdas itu menurut Nabi adalah al-kayyisu man dana nafsahu wa amila lima ba'dal maut. Cerdas itu adalah orang yang berhasil mengendalikan hawa nafsunya, artinya keluar dari zona aman dan nyaman, wa amila lima ba'dal maut, dan dia selalu beramal untuk persiapan setelah dia meninggal dunia. Itu cerdas. Padahal dia sekolahnya SMA loh. Mon lulus. Kèng istiqomah. Berhasil dia mengendalikan hawa nafsunya, menjaga muru'ah. Ghânèka sè èkoca' jaim, jaga image. Bânnè jaim polana soghi, jaga image, menjaga muru'ah. Saya bukan tidak mau sama maksiat, saya senang sama maksiat. Bukan tidak mau saya selingkuh, saya senang selingkuh. Tapi ini adalah muru'ah, harga diri saya di hadapan Allah. Jaim saya, saya ndak mau semua itu. Allah. Alhamdulillah. Mandhâr bisa, ah? Mandhâr bisa. Wuh, kèng berrâ', nèng. Arowa, ro, nèng media sosial, ro, angghuy, ro. Angghuy. Tenang, tenang. Ini ujian. Dhâddhi sampèyan mon bâdâ rèng arayu, pangoca' sampèyan langsung, "Tenang, tenang. Ini ujian." Marèna kan para' pèlèyan, kan? Mon bâdâ rèng aberri'na pèssè, ro, "Tenang, tenang. Ini ujian." Bhâi kala, "Semoga lulus." Alah, lesso. Bâlâi malan. Mon èkoca', "Jhâ' kala." Bâdâ, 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 bâdâ. Pak, udah arowa, bâdâ sè ngoca', "Jhâ' ta' mènta." Ya Allah, cerdas ongghu dinna', ya. Jadi cerdas spiritual itu begitu. Mak, Bu, nèka doakan ini, anak-anak kita yang masih berseragam itu loh. Semoga cerdas. Cerdas yang menurut Nabi. Amin. Moga mereka cerdas. Ghulâ senneng dengan anak-anak nèka. Dinah makin rame, Pak. Jhâ' ghânèka la ta' nèng padhâng-neng ghânèka. Itu karena otaknya masih sangat aktif. Jadi, è dimma bâdâ na'-kana' endâ' toju' cè' manteng, der. Aro mon cè' anteng, budhu. Mon salbut, cerdas itu. Mon neng-neng, der. Coba sampèyan mon andi' ana' cerdas, mellèyagi'in mainan, ta' rèng lekkas rosak. Rosak, rosak, mellè polè. Ya, mon nèka ta' main, ta' èkamain sakalè. Ya, bas deh. Masa' senneng sampèyan? Dinah, makè wa' la salbut, wa', wa'. Larat lebur. Terus, mellè pentol, Cong. Lebur, senneng ghulâ. Ghuruna pelengngen. Alhamdulillah, semoga mereka-mereka itu akan menjadi pemimpin-pemimpin masa depan. Yang cerdas, cerdas menurut Nabi. Karena terus terang loh, Pak, Bu, kita itu dikatakan berilmu tidak berilmu itu bukan dari sekolah tidak sekolah ternyata. Apa katanya? "Ati' rabbaka fatusamma aliman, wa la ta'sihi fatusamma jahilan." Taatlah kamu kepada perintah Tuhanmu, maka kamu pasti dikatakan alim. Jangan sering maksiat kamu. Kalau kamu sering maksiat, walaupun kamu sekolahnya tinggi, berarti kamu itu jahil, bodoh. Dhâddhi, sampèyan nèka sè lebur ka masjid, istiqomah, itu berarti alim. Alim sampèyan. Ghulâ ghi' buru ka bapak kan, menyatakan setiap hari baca Quran sekian juz, sekian juz. Ghuru aliman bân ghulâ, ghuru. Bâ' aliman bân ghulâ. Marè dingngaghi. Walaupun bapak tadi bilang, "Mohon maaf, saya ini bânnè ollèna pondhughân, ghulâ ollèna sekolah umum." Makè sekolah umum, jhâ' rèng istiqomah baca Quran, maka beliau lebih cerdas daripada Musleh sè tokang pidato rèya. Yang begitu. Padâ bân sampèyan memahami kaya itu apa sih? Apa yang berlimpah materi? Jhâ'. Makè limpah materi mon mondhuk polè. Kan bâdâ sè mondhuk polè. Tangkep KPK ro. 271 triliun. Oh, mungkin di dhunnya 271 triliun. Mondhuk polè. Èngghi kan? Rèng Wirolegi ya, ta' patè andi' apa? Kèng lebur asolat berjamaah. Apa bukan ini yang kaya? Ternyata kaya itu apa konsepnya Nabi? "Wardha bima qasamallahu lak takun aunan nas." Terimalah apa yang sudah menjadi bagian dari Allah. Terima, takun aunan nas, maka kamu akan menjadi manusia yang paling kaya. Empèyan nè palèng soghi. Yang malolo aserro. Bulân ta' padâ bân ma tèmor. Ta' padâ bân ma bârâ'. Jhâ' laèn orèng ya ta' padâ. Jhâ' lakè binè bhâi ta' padâ. Ya mon padâ bhâi papolonga. Tarèng jeruk minum jeruk. Betul? Si mulai sadar pon, Kè. Mulai sadar. Jadi, apa tantangannya istiqomah itu? Ya tadi, bosan. Jadi, mon bâdâ orèng kanto, orèng kanto, salat berjamaahnya lima waktu itu sukses, ada dua saf salat berjamaah di sini, berarti merekalah, beliau-beliaulah bintang-bintang teladan di bumi ini. Dan itu adalah orang-orang yang dilihat oleh Allah. Andaikan tidak ada beliau-beliau itu di masjid yang memakmurkan masjid, maka pasti bumi ini sudah digulung oleh Allah. Jadi, sè makmurkan masjid ghuru èolatè bân Allah. Mon bânnè bâ'en, palobâr bi' ko' kabbhi rèya. Dhâddhi, osa sakalangkong empèyan ka bapa' nè. Dinah jhâ' pangoca'an, "Orèng istiqomah rè mon la pensiun." Mon ghi' ta' pensiun ta' istiqomah, la jhâ' ngoca'an dâ' iyâ. Empèyan ta' istiqomah. Senyampang nafas kita masih ada, jangan tunda untuk beramal baik. Kenapa? Iya, kalau kita masih hidup besok. Kalau ndak? Ta' la cengngeng. Ndak lah, yer-liyeran deh. Ada lah. Ma' iyâ ongghu. Mon pas padâ bân madâ jârâ la temmo matè bâri'. Pas dâ' remma èkowa, Pak. Mon pas teppa' ka engko'. Oke. Kabâlâ. Ambil, Nak. Ambil. Masyaallah. Ghen, manja jago, ja. Ghânèka tako' ada-ada, sowarghâ pelengngen empèyan ghulâ. Ghânèka adâ' dusana ghânèka. Mon empèyan bân ghulâ, dusa malolo. Aro adâ' dusana. Empèyan mah malolo jago, ja. Itu kita salah kadang memahami orang itu. Aro adâ' dusana. Lagi, ngghi. Wala, wala. Ta' kèra ongghu jâ mon ka bânjâ bân bâji. Mon ka ghulâ ongghu kènè kanca. Besti kènè. Bestina kaulâ. Bo ghânèka orèng parajhu ka Allah ghânèka. Padâ makhluk Allah ghi, malah pola ambiya. Mana ini lagi? Wis ngabâs ka ko'. Nah, kaulâ bân sampèyan mangkèn nèka, masyaallah, hadir è ka'dinto, masih diberi kesempatan untuk berbuat baik. Semoga terus diberi kesempatan oleh Allah. Semoga terus diberi kesempatan. Terus kemudian yang kedua, nèka yang terakhir. Bah, masjid dâ' remma nè. Libur jemaah. Bo ampon. Mon jhâ' ngoca' libur, bân, Bu. Apa ya, Arya? Nama masjid libur. Mama, nama, nama. Karè mènè bhâjâng mingguan. Bahaya, Bu, Ibu, dinna'. Ma' bâdâ liburan kèya, yu. Dhâddhi, bân ta' bhâjâng, cuti kok, dhika. Aduh, aduh. La èojhuk bân. Bi' ghuruna la èojhuk. Alhamdulillah, la lesso ngarasa ngèdingngaghi. Bâ ma' burung, kana. Ya sudah, duduk, Nak. Sini, sini, duduk. Semoga jadi orang hebat kalian. Toju', Nak, toju'. Sapa tao dhâddhi presiden ghulâ ghu. Ya tol makè Wirolegi, rè. Mon la dhâddhi presiden, ta' la kèra nyaman nèng-nanèng dhibi' dhi anggaran. Wes, to, èdingngaghi. Yang kedua, ujiannya orang bisa tidak istiqomah itu apa? Èdingngaghi nèka. Coba sampèyan kèr-pèkkèr tarèng ongghuwân. Pahala ini, para rabu, ternyata tak berwujud. Mon pèssè kan berwujud. Mon ghânjhârân masa' berwujud, tebbuk. Marè abhâjâng, marè istiqomah sholat Jumat langsung glowing, Pak. Jhâ' aobâ wah mowan, kan berwujud nyaman. Jhâ' ghun-pagghun. Iyâ sè celleng, iyâ ghun celleng. Sè konèng, iyâ pagghun konèng. Kan sini kan? Lah, itu yang membuat kita tidak istiqomah. Coba empèyan mon soro alako. Jhâ' rèng berwujud bâjârna. Ya kan pabhâjeng. Ya mon terro bhâjeng nèka, coba pancèng. Pengumuman, ya pon ketua. Pengumuman. Ada pemberitahuan dari salah satu owner perusahaan ini memberitahu barang siapa yang sholat berjamaah subuh di Masjid Al Istiqomah akan diberikan uang 100 ribuan. Monggo, ya, monggo. Barang siapa yang berkenan, monggo diharap hadir. Kol 2 bânnya' la. Kol 2 malem, ro. Makè bu-embu. Makè la ta' nèng bhâjâng mangkat, ro. Carè tanya'aghi, "Ngennèng bhâjâng?" "Ngennèng." Nyapo 100.000. Coba nèng, ah. Kepada seluruh warga Wirolegi, bahwa sholat berjamaah itu pahalanya 27 derajat. Eman-eman kalau tidak sholat jamaah. Ngèdhâ kabbhi. Ngèdhâ kabbhi. Barang siapa yang sholat berjamaah Isya, bagaikan setengah malam, tidak tidur, itu beribadah. Bagaimana barang siapa yang sholat subuh berjamaah, bagaikan semalam suntuk beribadah. Kalian akan mendapatkan pahala, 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 can orèng. Pahala ta' nèng kakan nèko, wah. Anèka mon mangkèn orèng. Coba pangoca', 100.000, wuh, pangoca', dinah makè ta' pahala. Ayo, begitu kabâdâ'ân mangkèn nèka. Betul? Oleh karena itu, akhirnya masjid itu berbenah diri. Sekarang ini, masjid itu berbenah diri. Apa berbenah diri? Èberri' kulkas. Betul? Ada minuman gratis. Contoh, ada etalase untuk makan. Nasi bungkusan. Ditulis, boleh mengisi dan boleh mengambil. Alhamdulillah, mengambil malolo. Tak pernah mengisi. Bân mangoca', "Apa itu penyebabnya, Ustaz, kok sampai seperti itu?" Nèka. Pahala itu kadang menurut mereka yang tidak istiqomah karena tidak berwujud. Sedangkan uang atau nasi berwujud, itu loh. Ini keadaan sekarang. Ini ndak bisa dipungkiri loh, Pak, Bu. Oleh karena itu, barang siapa orang yang dia dalam hatinya tidak ada lain kecuali ingin mengharap ridhonya Allah, akhirnya dia istiqomah, maka itu adalah manusia luar biasa. Semoga kita bisa seperti itu. Amin. Amin. Seneng nih. Pola kerja sama, pola ra. Siap kerja sama. Sholatnya laki-laki itu kan di masjid. Kalau perempuan kan di rumah. Itu kan hukum asalnya kan begitu. Kalau perempuan di rumah. Kalau laki-laki di masjid. Anapa sampèyan mon kerja sama? Kerja sama begini, sampèyan kan sudah tidak sholat di masjid, sholatnya kan sudah di rumah, bagi yang perempuan kan? Kayak kopi, bi' ring-ghuring, terakhir, Pak. Iyâ, jhâ', sampèyan mon ta' sanggup bân arè, dinah makè 2 arè sakalèyan, 3 arè sakalèyan. Sè penting bâdâ. Ngaturi kepada orang yang sholat berjamaah, ya. Dulu bagaimana Nabi pernah menjelaskan, orang yang mempersiapkan bekal mau berperang, maka pahalanya seperti berperang. Cora' posang, nah. Ghedhâng dimma sè èpatoron? Itu manjur loh, Bu. Kaulâ lambâ' ghi' ta' andi' pesantren è roma. Kaulâ pinda dâri mattowa. Mattowa. Ma' pinda, ghi. Mattowa bhâjâng ghâllu. Kaulâ nakal, todus kaulâ. Jhâ' kol 12 malem la jâgâ. Sampè' sobbhu, la bhungo, kol 12 malem ghulâ. La ibadah mola ghulâ todus. Posang ghulâ. Dâ' remma mantona nakal tèdung malolo. Mattowa atapa, manto atapet. Posang ghulâ, pinda. Pinda nèka ghulâ, masya Allah. Langghâr ghulâ lambâ' langghâr rongko'an ngangghuy bâdâ perumahan rowa. Makmum, alhamdulillah, Pak, bânnya' katello. Katello, la ta' obâ sakalè. Katello. Wah, bâdâ orèng dermawan. È compo' nèka, pengusaha mebel. Nyamana Haji Karimullah. Mon bâjâna adzan, ta' napa adzan, ta' ada masalah. Nyamana Haji Karimullah. Haji Karimullah nèka pas berkehendak mau bangun masjid di rumah. Èkadhibi'i bân Haji Karimullah nèka. Dâri dermawana. Èkadhibi'in. Ya, ndak semewah ini, tapi layak lah. Alhamdulillah, nèng, marè bângonaghi masjid. Makmum sampèyan pagghun katello. Katello pagghun. Ya Allah, è bâdâ remma arè ca'na ghulâ. Sobbhuna, nèng. Ha, sampè' du katondu. La ilaha illa anta ya Hayyu ya Qayyum. Jhâ' la towa nyamana. Lah, tokang macana ghi' nyamana. Anu, Pak Wafa, andi' ana' nyamana Ali Wafa. Èkoca' Pak Wafa, kèng nyama aslina bagus, Tobroni, kèng èolok Tabrani, jhâ' la Madhurâ. Wis, nèng. Ana' ghulâ sè atu pidato sè partama, ka sè ana' ghulâ Aa rowa. Arowa ambu dhi pondhuk. Nganggur. Ghi' ta' ngafallaghi, bi' ghulâ soro ngafallaghi Qur'an ka Jombang. Nganggur, sareng bâdâ ngoca'. Bân mon bâdâ dinna' bân ta' ngajhi, bân èlang èlmona, bân. Bi' ghulâ, "Mayu ngajhi." Ah, bi' ghulâ, "Ayo momaghi ka rèng-orèng." Kabâlâ ka rèng-orèng sè kasokan ngajhiyâ kètab ka ghulâ sobbhu. Sobbhu ngajhi kètab, pas sholat berjamaah kanto sobbhu, kètabbhâ èmellèyaghi ya ghulâ. Ghulâ ghi' enga' kètab pertama yang dikaji, Bughyatul Mustarsyidin. Ghulâ sè mellè. Anu kè. Akoto' ghulâ, kènè' binè'. Ghâbâyyaghi kopi orèng. Ring-ghuring polè. Roko' sè ollèna lem-malem èberri' orèng pangajiân, pas bâghi. Bi' ghulâ. Èngghi. Alhamdulillah, Pak. Ngajhi. Marè sholat berjamaah, wiritan, ngajhi, dâpa' ka sholat duha, pas duha bersama. La ghânèka para rabu, pas èberri' dhâng-ghuring bân ghulâ berri' roko' polè, berri' kopi. Alhamdulillah, langsung 70. Dhâri tello', 70, Pak. Èncana orèng sanèka, ngonjhânga rowa bâk abit. Mon ngajhi dâ' enna' pèndhebbhân arè, gratis sè, kok. 70. Mangkèn nèka anggotana ampon 500. Dari subuh di rumah itu, bukan santri, kalau santri kan 2.500. Nèka orang luar. Orang luar yang ngaji ke rumah itu, semasjid ka sapossa, lakè' binè' 500. 500 orèng. Èngghi. Berri' jârèya. Dhi budina, ta' enga' pas ka kopina, ta' enga' ka ring-ghuringnga, ta' enga' pas ka roko'an, mato sè ngajhiyâ. Èlang la ring-ghuringnga. Jhâ' ghun, anu, pancèngan, ro. Pancèngan. Padâ bân orèng terro endâ', ro. Bân mènta apa kor endâ'? Kan dâ' iyâ, ro. San endâ', adâ' ta' èberri' apa. Bhender, bhender, bhender. Ih, nyaman jadi teori merayu jadi. Oh, malah pola, men. Ada ilmu merayu, ya. Pokokna, bân. Kor endâ'. Jhâ' mènta bintang bân bulân, kor. Mellèyaghi bân. Allah. Sella andi' ana' duwâ' pelengngen mellè, soro mellè bintang tujuh ta' mellèyaghi. Bânnè bintang rowa, bintang tujuh ta' mellèyaghi. Allah. Dhâddhi kantona, jhâ' sakènga bâdâ sè berkenan. Oh, anu, pokokna la apa dâ' iyâ. Èngghi. Mon sè Haji Karimullah ghellâ' ghâruwa, laèn polè ghâruwa. Bânnè morok. Bân Ramadan ghulâ sè ngèssè. Pas bâdâ biyasana mon madrasah kan bâdâ bintang teladan, èberri' hadiah ka attas. Ghi' bhunten. Pengumuman yang meraih jamaah sholat fardu terbaik dan teristiqomah malam ini adalah sanèka. Èbâ, èolok ka attas, èberri' sapè. Èngghi bân Haji Karimullah ka'dinto èberri' sapè. Ranking tongnga, berri' sapè. Ranking duwâ'ân, pèssè. Ranking tello'an, napa sè nèka? Ma' lebur, can ghulâ. Sè ghi' buru laèn polè. Marbot palèng bhâjheng. Sè èberri' hadiah. Marbot palèng bhâjheng. Èberri' hadiah. Ongghâ enga' bintang pelajar. Orèng la towa, rè. Masya Allah. Bâdâ bhâi carana. La, Masjid Jogja rèya, no, èpaumroh. Kan ada, kan? La, pokoknya nyarè cara. Itu kenapa? Itu adalah langkah dari seorang takmir, terro ma-istiqomah orèng. Ya, polana orèng nga' ghânèka mangkèn rèng-orèng nèka. Mon ta' peddhâng ka mata, enjâ' ta' enjâ', jâ. Sehingga ujian istiqomah yang kedua itu adalah apa? Ghi ghânèka. Karena pahala tidak berwujud, sehingga ta' istiqomah. Mon terro berwujud, cèng-pancèng dâri jârèya ghi' buru jârèya. Allahumma shalli ala Muhammad. Ya, enga' mangkèn nèka. Empèyan masa' ta' curiga ka Masjid Istiqomah mabâdâ acara nga' mangkèn? Mabâdâ acara nga' mangkèn sampè' madâteng kaulâ adalah salah satu orang biar peduli ke masjid. Itu cara itu namanya. Masa' kèng bâdâ, apa ghunana mabâdâ pangajiân? Lah nèka, Pak? Iyâ, iyâ. Paèterrangaghi bân ghulâ. Sè pola mè' abhâreng bân Hidayah. Sè mangkèn nèka pola abhâreng Hidayah. Sè asal ta' kenceng, bah kenceng. Sè asal ta' kenceng, ta' kenceng. Sè asal kenceng, bah ta' kenceng. Aro budhu, ro. Sè asal ta' kenceng, bah kenceng. Hebat, ro. Sajân kenceng, jân hebat. Dhâggi' anè kan jadi pembicaraan dhâggi' nè. Bâsaghi. Iyâ, ro, can Kè Musleh, ro, iyâ. Kèng ghus tako' sossa orèng pas ngoca', "Kè Musleh, ro, bhâjeng, iyâ." Ya, tapè ghulâ andi' ghânjhârân, lo, Pak. "Man dalla ala khairin falahu ajru fa'ilihi." Itu hadis riwayat Imam Muslim. Siapa orang yang menunjukkan kebaikan, itu sudah dapat pahala menunjukkan itu sama seperti pahalanya orang yang berbuat. Kan dâ' iyâ, ya. Mon masalah sadar ta' sadar, urusan Allah. "Ana qari, anta sami, wallahul hadi." Saya hanya membacakan, panjenengan yang mendengarkan, tapi Allah yang akan memberikan hidayah. Gitu. Dârâ bhâreng bân Hidayah. Èngghi, wah, mon Hidayah ta' dâpa', makè la binèna nyama Hidayati. Ta' bisa. Makè la nyama'an Nurul Hidayah binèna. Mon jhâ' ta' ollè Hidayah, ta' bisa. Ya, ghun tèdung bân Nurul jârèya. Ta' bisa. Ta' bisa. Allah. Nah, pon, ghulâ pinda'a ka, anu, ka Mumbul. Mamayun ro ka Mumbul, yu. Ma' bângko sè ètamani dinna'. Sesuai perjanjian, nè. Acarana ba'da dhuhur. Mangkèn la kol 12 korang 10. Ah, iyâ, mayu, ko'. Ora. Tabâng mayu. Ser-ser. Kan la po'-alpo' dhibi', nè. Ghulâ bâng-tabâng bâkto, sampèyan la korang malolo. La rèpot dhâddhi orèng rè, yu. Alhamdulillah, ghulâ sennang, sennang, bhunga. Acara nèka sukses. Tingkat kehadirannya, Masya Allah. Pas nomor 2, panjhennengngan ka'dinto ka ghulâ. Kerjasamanya baik, sampèyan memperhatikan. Pas masjid juga begitu. Alhamdulillah, ka'dinto acarana betul-betul hebat. Malar moghâ èbâlessâ sè saè sareng Allah. Bân panitia sè bâdâ nèka rajâ ghânjhârânna. Kabbhi mèlo, Muslim mèlo, sampèyan mèlo, ghâng-dhâghâng mèlo. Mèlo kabbhi ghârâ-ghârâ pangajiân nèka. Akhèrra ghânjhârânna maso' wah ka takmir-takmir nèka. Alhamdulillah. Pasabbhâr, takmir. Pasabbhâr, takmir, pasabbhâr. Sampèyan dâ' bâjârânna kèng kamoso orèng. Pasabbhâr, pasabbhâr. Terutama bendahara, pasabbhâr. Sala dâ' pèssèna pas èkasangka malolo. Pèssèna tadâ', èsangka malolo. Èsangka dâ' iyâ, èsangka dâ' iyâ, pèssèna tadâ'. Apana sè èkala'a? Jhâ' mon rèng akemmè ghi' ta' majâr. Ko' nakemmè mon rono, ko' ta' aman ta' èyessè'è. Èkèrè kan terminal apa? Pengumuman. Pengumuman. Kamar mandi itu dibangun untuk orang yang mau ibadah. Dâteng trek-trekan akemmè dâ' enna'. Dâteng malem mingguan akemmè dâ' enna'. Itu sampeyan itu kalau sudah kencing di sini, sholat dua rakaat. Karena itu adalah Tempat ibadah itu bâdâ jeddhingnga. Jeddhing nèka disediakan untuk orang yang mau ibadah. Ah, bâdâ sè ter-malèter sasessan nèng. Marè dingngaghi. Èngghi maghi kabây mandi apa? Sanèka mèyan, ada nangkong. Itu masjid itu kan bâdâ aèngnga. Aèng nèka dâri setrum. Setrum mah ngala' dâri masjid. La rowa la pèkkèr. Dâremma kèya carana? Nyabâ pèssè sampèyan, Mbak. Ujratul misil. Harga pantas nèng terminal ghuru bârâmpa? Sampèyan mon akemmè, mon nèng terminal kan 2.000. Mon sarajâ'ân 3.000. Bukan iyâ, Mbak. Kan buang air kecil dan besar. Arè kan bâ' Madhurâ bân ko'. Wah, jhâ' bân, Mbak. Ko' ma' sala malolo. Jadi buang air kecil dan buang air besar. Jadi mon sè kecil 2.000, mon sè besar 3.000. Mon mandi sènga' mon nèng terminal 5.000, roh. Ah, bener kan? Ujratul misil seperti itu. Sabâ' nèng kas. Dinah bân makè ta' abhâjânga. Kor nyabâ. Ghâbây ghântèna ro lho. Ghântèn listrik rowa. Yâ mon ka terminal 2.000, masa nyabâ 2.000? Jhâ' rèya dâlem Allah. 10. Mon andi'. Ma' larang akemmè dinna'. Yâ la tanjellaghi war-lowar dâ' iyâ rowa. Jhâ' tar-entar ka masjid. Sala marbot terro. Wuh, marbot masjid nèka lho. Mon ta' bâr-sabbhâr nè. Maso' ka jeddhing la temmo bâdâ bhârâng nongko'. Ta' èsèram. Bâ ongghuwân, ongghuwân. Èngghi, ongghuwân, bhender. Apa èngghi bhârâng mala pola. Èngghi, Pak. Bhârâng nongko' ta' èsèram, sala la ta' abhâjânga ka masjid, pagghun mowang panongko'an jârèya. Allah, ma' ta' èbuwângè romana. Jhâ' rèng moros, kè. Yâ, mon moros, ma' kalowar pèssè, sèram, pateppa'. Apa jhâ' nèng hotel bhâi ghi' bâdâ tolèsanna. Jika sudah buang air besar, tolong disiram. Bâdâ dâ' iyâ, masa' pas masjid pas ta' ngastètè, yâ. Padahal nèng hotel lo la majâr samalem. Bârâmpa, 500, sajuta. Kan èngghi kan? È dinna' pas dâ' apa? Mara la san-mèsan. Amin ma' ngonjhâng ghulâ, sampèyan. Nèka ghulâ bânta sè bhendher, lho. Ghulâ bânta sè bhendher. Èngghi. Emang kan dhâng-kadhâng masjid rowa cermet kancèng, Pak. Cermet rowa la. Jhâ' mon èbukka' bhâi kennèng ghâbây panongko'an malolo. Èsèram ta' èsèram. Kancèng, Pak. Pangoca', "Kok masjid sapa jhâ' rèng jârèya masjid Pangèran jârèya maè kancèng-kancèng?" Iyâ bân ma' kemmè bân sorombâl. Ma' tèp-nètèp è kennengnganna Pangèran. Ente' ghâllu. Èdingngaghi, embiyan nèka mon andi' roma, romana nèka koca' Makmur, kan maperna. Aro romana Makmur, kan maperna. Iyâ mon bâ kadhâ' jârèya. Sapa sè perna? Jhâ' maso' ka jeddhing bâdâ bhârâng nongko' jârèya. Jadi memakmurkan itu bukan hanya berarti sholat berjamaah di situ, tapi menjaga kebersihan, kenyamanan. Itu juga menjaga kemakmuran masjid. Gitu loh. Lah, orang-orang yang peduli seperti itu, ya ghânjhârânna dâ' polè, Ka'. Sowarghâ ghu' lagghu' embiyan. Sowarghâ. Mon sè abhântaan orèng sè malolo sholat berjamaah, ro. Ditunu, ro. Dipuppu, ro. Mola-mola embiyan. Mon sè lebur ka masjid, iyâ, rèya. Mon rèng Wirolegi entar ka Masjidil Haram, ka Masjidin Nabawi, arowa abhâjâng, wajar, Mbak. Maso' akal. Ongkossa larang rowa. Pas è dâlem bâdâ Ka'bana, è dâlem bâdâ Raudhana. Ghânjhârânna, masyaallah, è Masjidil Haram 100.000, Masjid Nabawi 1.000. Mara, ghi' dâ' remma. Dâpa' ka Wirolegi pas anjlok, karè 27, Mbak. Pas adâ' Ka'bana, adâ' Raudhana. Dhâddhi mon nèng è bârâ' bhâjâng wajar, kèng sè ta' wajar, mangkana ghulâ mator, sè ta' wajar, Orèng Wirolegi, pas ternyata lebur sholat berjamaah makè ghânjhârân 27, berarti itu adalah manusia luar biasa. Luar biasa orèng Wirolegi nèka. Anapa? Jhâ' la ta' mendheng ghânjhârân la. 27, 27. Karè saghâmi' la jhâ' iyâ. Karè 21 la jhâ' iyâ. Ko' sè penting terro istiqomah neng masjid. Arapa polana? Orèng sè è masjid nèka barometernya apa? Orèng lebur è masjid barometernya berarti imannya nèka beres. Mon imanna beres, pernah è dâlem masjid. Padâ bân napa? Padâ bân jhuko' bâdâ dâlem tasè'. Tapè mon orèng imanna ta' beres, ta' pernah bâdâ è masjid, padâ bân mano' bâdâ dâlem korong. Mano' bâdâ dâlem korong, aro ta' buru bânnè kèng pernah, kèng ta' nemmo paburuwân. Lah, lah. Ya, lè konè' orèng ambu, orèng mumbul, ya. Ma' bâ'ân polè, Pa'. Ya Allah, ya, rè, patu, rè. Bilâ bi' ghulâ onèng entar ka roma, pamondhuk ta' endâ' ghânèka. Bi' ghulâ soro dinah ka sè laèn. Mondhuk. Bâdâ, Pa' Kès? Bâdâ. Isi. Ghulâ mon ko' mumbul, mon soro adhâ'âr, bâdâ Pa' Kès, Kè. Adâ' bhâi bâri' Pa' Kès mon. Kalangkong. Demikian. Mayu tè bâreng ko' bhentè marèntè. Alo ko' ghâllu. Ko' ghi' apa? Rèng mumbul. Lebur kènè. Kancana ghulâ nè rèng po-seppo, yu. Coba empèyan mon ghulâ acaramah tèngghu neng YouTube. Tarèng pastè dâteng dhâng-ngèdhâng orèng ghilâ, dâ' ro. Ongghuwân jhuko' neng YouTube. Lebur ghulâ. Èdâtengngè rèng ta' patè sè alaka. Cè' anu la, Ka'. Efenna ghulâ nga' ghânèka. Mon sè din-raddhin adâ', yu. Ta' kèra endâ' jâ' ka engko' jâ'. Mon sè dhâng-ghâdhâng tan, mon sè nga' rowa bânnya', yu. Kadhâng parappa'na pidato la joget è tengnga, dâ' ro. Orèng ta' sè alaka rowa. Kadhâng bân binè ghulâ, "Empèyan ma' efenna kadhâ' ghânèka." "He, sala raddhin bân pas ngambulâ." Mon nga' rèng ghilâ rè kan aman. Aro kan tang kanca ro, Ki. Aro, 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 aro. Mara, Ki korang anu, Pak. Ki korang anu. Anu, sep, ya, aro. Tang kanca. Mara bân ta' parcajâ. Mara, langsung bâdâ buktèna, ro. Jhâ' ngambâ' engko', ro. Alhamdulillah. Aro, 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 aro tang endi, ro? Aro, aro. Ah, syuting ro tang besti, Jo. Dia mau selesai bertemu saudaranya, dia. Apa? Malah, malah, malah. Empèyan anapa ghulâ kok sangat peduli kepada orang-orang seperti beliau? Karena beliau saya yakin ta' andi' dhusa, kan. Dhâddhi ghu leggo, ro. Sè sarèng ko' ghu leggo. Empèyan, empèyan, jhâ' lambâ' sè ta' tao ngoca'è empèyan, ghun. Empèyan mènta tolong, engko' polè bân ngoca'è malolo bân bhender. Dina bân ngoca'è malolo, bân jhâ' ko' bân Ki Musleh bhâi ko'. Ya Allah, malem tanya nih ka YouTuber nih. Nemmo ghulâ sèttong, pongghâ ka panggung bi' ghulâ. Pongghâ ka panggung bi' ghulâ. Èngghi nemmo ghulâ. Pongghâ ka panggung bi' ghulâ. Masyaallah. Ghânèka kanca ghulâ ghânèka. YouTube anu ghânèka. Jangan ghânèka. Malar moghâ manfaat barokah. Demikian yang bisa saya sampaikan. Kurang lebihnya mohon maaf. Subhanakallahumma wa bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi mazida. Ya Rabbana lakal hamdu. Kama yanbaghi li jalali wajhika wa 'azimi sultanik. Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammad. Shalatan taj'aluna biha min ahlil ilmi zahiran wa batina wa tahsyuruna bi ibadikas shalihin fi dunyana wa ukhrana wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallim. Allahumma inna nas'alukal huda wat tuqa wal afafa wal ghina. Allahumma a'inna ala dzikrika wa syukrika wa husni ibadatik. Allahumma jammilna bil afiyati was salama wa haqqiqna bit taqwa wal istiqamah. Wa a'idna min mujibatin nadama innaka sami'ud du'a. Allahumma ij'al jam'ana hadza jam'an marhuma wa tafarruqana min ba'dihi tafarruqan ma'suma. La tada' fina wa la minna wa la ma'ana syaqiyyan aw mahruman aw matruda. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar wa adkhilnal jannata ma'al abrar. Ya Aziz, ya Ghaffar, ya Rabbal alamin. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam bi fadli subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wa salamun alal mursalin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Ngèrèng lakè'an sholat berjamaah, ghulâ sè ngimamna mangkèn. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.